Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna demang dainang. Adorang sota mulai marhadaulaton marsaur dohot debata tapake matiki sangobas martangiang di bagasan rohatabe martangiang mahita. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ali Jehovah, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohon roham, marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangihon hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami to di porbadia, marhite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marende mahita. Aku
Tangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang si oloan. Dia do lapatan nii, ondo. Ikon dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa, dang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patikni. Amen. Tapuji Tuhata maredehita. Tatopoti madosata diadopan ni Tuhata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahuula hami marhite sian pangalausion nami di patikmi, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakatayon nami na soture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alai na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani i, asima roham di hami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh mato di parbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hanguluan na sora suda, na pinarbagabagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima baga-baga ni debata tarimo tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibain tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen.
Tapuji Tuhata maredehita. Tatangihon mahatani debata epistel di minggu sadarion imana tersurat di Yohanes 2 mamukasian ayat sada sahat rodi 10 sada tajahama di bagasan responsoria. Dungi patuluarihon adong mana marbagas di huta kana na di luat Galilea jala di sima inani Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida ninna inani Yesus mamadok ibana dang adong anggur di nasida. Dungi ninna inai mamadok akka parhobas manang dia dohonon na tuhamu bain hamuma. Dungi ninna Yesus mamadok nasida gohi hamuma akka gusion aek jadi gok situtuma di bayan. Alai didai iduk ni akka parhobasi ma aeki naung gabe anggur jaladang diboto harorowanna ai holan akka parhobas nama nahui aeki do ubotosa gabe di joma pangulii. Raphita asa ima tadana marjolong na binayan ni Jesus di huta kanan na di Galilea papatarhon hasangapon na gabi porsiama akasisiama ido sahatna martua do akan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata maredehita. Nami
tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianto di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea dito di parbadia jala adong sadahuria na badia Uria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot ni hasesani dosa dohot ni hatai namado mulak mangulu desokot daging ni halak mamate dohot ni hamuluan nasura sudah. Amin. Tabegema kur siang punguan paduan suara Immanuel laus diuduti manon siang punguan inahana. Mujizat karyamu
Tabige matikting na masa dohot nanaing si pamasaon ni Huriata. Tikting nama sado si pamasaud ni Huriata tanggal 10 Januari 2025. Sada Pakobasion. Sada titik sada goar ni minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu kedua dung Epipanias topik minggu saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliaon ni Jehovah. Sada titik dua barita na sorang na di hari Rabu tanggal 10 Desember 2024 di basa-basahon Tuhan debata sada dana boru di keluarga Samuel Dadeak Inata Winda boru Sin Maibang sian wek rambutan dua ifasdo dakdanahi swaksongoni natorasna. Sada titik tolu tikting naneng marbagas tikting parjolo neng majalo pamasu-masun perbagason ma Eva Lena boru lumban gaul SH MH tubuni inata nyonya M lumban gaul Dr. Anda RDA bulan boru silaban ruas ni HKBP Kramat Jati sian wek duku dot orana Henry Toman Jovan lumban tobing S sos anaknya mata JB lumban tobing tubuh ninata Silvana Lauret Hendrik ruasni GPIB Sloam Jakarta Barat. Pamasu-masuon di Batupa di hari Sabtu sada Februari 2025 pukul sia WIB di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati di pasu-pasu Tuan Debatama Sakap Parsaripion Nasidai 2 Romawi Dewan Koinonia 2 titik sada ruas Natabah Mamuka hari Minggu 10 Januari 25 nunga tajalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Raden Simamora Inata Sita Nelly boru Marbun dot sada dak danak boru narosian HKBP Gedong tinggal nasida di RT 0 Sia RW 08 Kelurahan Gedong Kecamatan Pasar Rebo masuk nasida tuwek tengah tatangnya kon mana anggiat nasida gabe ruas Namangulu di Huriata 2.2 ruas Napida Mamuka hari Minggu 10 Januari 2025 nunga pida Huria ima keluarga Faber Suhendra Simajutak Inata Turi Ona Borusiagian Sianwek Condet Batu Ampar Pida Tua KBP Warakas Resort Warakas Distrik Walu DKI Jakarta tatangnya kon maanggiat nasida gabe ruas Namangulu di Huriana Ibaru 2.3 seksi SKM Mamuka hari Minggu 10 Februari 2025 permingguan sekolah minggu nungabe dibuka masuk manasida pukul 8 WIB 2.4 seksi remaja Mamuka hari Minggu 2 Februari 2025 permingguan remaja ni Huriata nungabe dibuka masuk nasida pukul 10.30 WIB disosohon matuna toras asa masosoi yana kota di permingguan ini Tolu Romawi Dewan Diakonia Tolu titik sada Barita Namoding di hari Kamis tanggal 16 Januari 2025 nunga jumolo marujung ngolu amata monang mardaulat nababan tutup umur 40 tahun 2 bulan nahina baluon inata Leni
Erdawati Boru Manurung manadikon dua dakdanak sian wek tengah tatangyakon ma keluarga asahatop tarapul rohana sida opat rohawi moi nama ragam opat titik sada nama kubasi payason nahumaliang ni gereja dohot patu bahon bunga altar di hari Minggu 26 Januari 2025 nanengro dohot patu pohon bunga imasian MPA. 4.2 Gokon paborhaton dohot paujakon prices. Khobartu SK Evorus Ima Prices Distrik Walu Jakarta Padita Bernard Manik MTH Nagabe Kepala Departemen Marturia dohot pendeta Uluan Nenggolan STH Nagabe Prices Distrik Walu Jakarta Alani panitia temu pisah Manggokot Badita Resort keluarga sada utusan ruas atau situa lau menghadiri acara Paboraton Paujakon Prices Distrik Walu Jakarta Nanaing di Patuba Sadarion hari Minggu 10 Januari 2025 inganan HKBP Taman Mini Resort Taman Mini waktu di pada Minggu pukul walu wib sampai selesai. 4.3 cuti pelayanan memukari Selasa 21 Januari 2025 satu tanggal 1 Februari 2025 pendeta Eben S. Simajuntak MTH cuti atau masot sian pakobasion ala adong ulan keluarga di kota Pematang Siantar Sumatera Utara. Sonima saat nititing di Mingkuta Sadarion akana Sony Jasaon di Tiktingon Boima tajaha di WA grup wek tabe manang website AKBP Kramat Jati. Shalom Horas. Tabigay makor sian punguan ina.
Tapuji Tuhata marede mahita huhutma tapasahat pilihan sadaa dohot sadabe. Oh
Dame ne debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat hari Minggu marita saluhutna. Ala Januari dupeon dang sanga partikian manopot bagas munabi ruas nami HKBP Kramat Jati hami keluarga Pandita Uluan Sitohang do Inata Bibil Pro Magdalena Borutapea do tolu dak danak bawa selamat tahun baru madihamu tajako mahatani debata ima sian buku ni panurang Jesaya pidu 62 mamuka sian ayat sada rodi 5 songono mahatana alani Sion dang tarbaen ahu sip jala alani Jerusalem dang ulu ahu popoman pai mai bisar hati goranna songon sodang ni mata niari jala hataonna songon sulu-sulu namar si gorgor jadi idau niaka bangso parbegu mahati goranmu jala saluhut akaraja hamuliomu jala ikon marguarhon guar nai baruho si pabuaon ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabe tupal hamuliau maho di tangan ni Jahoba. Jala tupal harajaon di tangan ni de Batam. Dang be guaron ni halakho na tinadikon. Jala dang be dohonon na tu tanom halungonan. Ai guaron na maho hasoluan ni rohaku do ibana jala tanumi nang marharajaan doho ailomodo rohani Jahoba midaho jala marharajaan tanumi ai songon rikot ni duli-duli mangarerit namar baju songon ni do rikot ni aka anakmu mangaluluiho jala songon las ni rohani panguli mida naniolina songonido las niroha ni di Batam mida ho ima sahatna huria na hinolongan di bagasan Kristus Yesus 70 tahun mak bangso Israel lilingna di pembuangan hata batap madok sinur pinahan gabe na niula lapatana marparbue tanui hipas ngolu ni hajol maun jala lam gada aka pengumuan alai tutu dang sai sude sinur aka pinahan jala gabi na niula ima ala ni hajahaton dohon hahisapon ni jolma masama aka hapuguson hasesega ni tano jala ro musema parporangan huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus di bagasan tupuk tahun di baga-baga hod Jahoba do tubang sona sada transformasi ima kehidupan ima sian bangsona mangulu di bagasan ha longonan na met-met jalana mangulu di tanona mahiang gabe bangso na mambuan tu hati uron tu humaliangna Sion gabe habaoron ni pasu-pasu ni Jahoba jala gabe inganan para olopon na di pajongjong Jahoba ima songonan idok nanakin di ayat parjului ala ni Sion dang tarbahen ahu sip jala ala ni Jerusalem dang ulo ahu pompoman paima pisar hati goranna songot sodang ni mata niari jala hataona songot sulu-sulu na marsi gorgor. Nabi Yesaya tidak mau tinggal diam melihat Sion, melihat bangsa Israel. Makanya itu Tuhan memerintahkan kepada Nabi Yesaya supaya mereka kembali ke jalan Tuhan, jalan yang benar. Dan Nabi Yesaya harus memberitahukan mereka akan keluar dari pembuangan itu.
menuju kepada tanah perjanjian yang akan Tuhan berikan, supaya kehidupan mereka penuh dengan sejahtera dan mereka menjadi berkat dari segala bangsa di tengah-tengah bangsa yang lain. Edo turpukon alani mahuria na henolonga di bagasan Kristus Yesus yang sada ulon ni panurang Yesaya ima mangarahon bangsa Israel, maka porsiai na paluahon nasida ima sasada debata sian parukilona dohot mangarahon bangsa Israel asa paubahon rohana. Ini tugas Nabi Yesaya dari Tuhan, perintah dari Tuhan kepada Nabi Yesaya, supaya diarahkan bangsanya kembali ke jalan Tuhan, jalan yang benar. Dan Musa dan Yesaya harus mengatakan Tuhan memberikan jalan bagi mereka, tetapi mereka harus merubah, harus bertobat. Ikon paubaon dirina bangsui unang be marsomba tugana-ganaan alai iko pos marohana iko porsia manasida tu debata nasa sadai alani mahuriana henolonga di bagasan Kristus Yesus songona poso ni Jehovah si Yesaya holong dorohana di bangsa Israel alani marulak-ulak didok si Yesaya alani Sion dang tarbaen ahu sip jala alan hin Yerusalem dang olo ahu pompoman pai mabisar hati gorana songsodang di mata niari jala hatawona songon sulu-sulu namar si gorgor ayak sadonsai di ulakon panuirangi untuk mereka sadar ternyata nabi utusan-utusan Tuhan yang disuruh Tuhan, ternyata mereka mengharapkan arus bangsa itu kembali ke jalan Tuhan, jalan yang benar. Patardo di Turpukona manginang apulapul ni debatado ontu bangsa Israel. Nang pe dirimasi nasida debata. Dadanalaho mangago Jehovah di nasida. Napa tuduhon holong ni rohana do asa mulak bangsa Israel tu Jehovah ubahen laos tarbuang nasida di Babel. Allah sesungguhnya tidak berkehendak nabi bangsa Israel terbuang, tapi oleh karena dosanya lah mereka terbuang lamanya 70 tahun. Tibalah saatnya Roma tikina dung 70 tahun ini olup-olup mania. Haluar mana sia-sia buang buangan Babeli. Haluar mana sida sian buangan Babeli. Alai ikon bau-bau roha mana sida. Mereka harus bertobat. Mereka harus yakin dan percaya hanya Tuhan yang menuntun mereka jalan keluar dari pembuangan Babel. Ikonido nadong di rohana sida. Ikonido. Alani ido nani dok nakin ay songon rikot ni doli-doli mangaririt namar baju. Songon ido rikot ni aka anakmu mangaluli ho. Jala songon las niroha ni panguli mida ni nanuida. Songon ido las niroha ni debatam midaho. Begitulah cintanya, begitulah sayangnya Tuhan, begitulah kasihnya Tuhan terhadap bangsanya. Karena dosanya terbuang, tetapi dia berbuka hati supaya mereka menjadi manusia berguna, menjadi bangsa yang berguna, dan menjadi contoh dan menjadi berkat di tengah-tengah seluruh bangsa di sekitar mereka. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus
atau tu dia doneng si bau surota. Amanginang dunia ini sudah semakin tua dan dunia ini sudah semakin dirusak manusia karena keinginannya yang begitu besar, yang berlebihan, karena ambisiusnya menguasai dunia. Dia tidak ingat lagi akan Tuhan yang menciptakan, akan apa pesan Tuhan yang harus dia pelihara sesungguhnya, yang harus manusia pelihara sesungguhnya, bukan dikotori, bukan dirusaki. Nunga lama tua portibion lam rarat doha sesega ni tanoon ala haisapon ni akajolma lam tambah bilangan ni akana pogos ala soradehita marbagi. Semakin banyak pengangguran, semakin banyak orang yang miskin karena manusia tidak mau berbagi, tidak mau berbagi hartanya, kekayaannya. Dia pikir dia Tuhan kasih itu hanya untuk dia dan keluarganya dan 7 keturunannya. Sesungguhnya tidak. Dan saya yakin sampai sekarang kalau ada yang mati tidak akan pernah dia bawa hartanya. Itulah buktinya. Alani parhitiat duhita sarukut namanginang. Molo tumpe marlubihu pasu-pasu leonon ni dibata tuganuk hita jolma unang marisuang pasu-pasui marbagi hita idahamu akana somangani, idahamu akana masarikot sirupani, dangna ikon tiki pasca, dangna ikon tiki natal asa tortarida lapatan di natali daun alai seterusnya selama Tuhan memberikan berkat kepada saudara-saudara, bapak dan ibu. Berbagi, jangan sempat Tuhan marah. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Jala lam sobinoto hita paholang pangalahu hatiuran sian nahulung. Tanpa disadari manusia sesungguhnya, manusia juga terkadang tidak tahu memisahkan mana yang baik, mana yang jahat. Kalau di bereng godang HP so milik nai ekon rampasanna terjadi aka korupsi doklan akan asih gabi sahid ibana tungar sahid joon nama Tuhan danganong bela patanne alani mahuriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus molo masa pe tuhita si taonon molo masa pe tuhita parukilon pardagingon tudos tu ujiat dui dinguluta rata dokdo molo ujian di parsikolahan martiki dui tiki naik kelas kaya anak kota karena mar sekolah disima ujian HP ujian di parukilota manginang dang martiki dang masokot. Ujian dalam kehidupan kita ini selagi kita hidup sebelum mati tetap ujian itu berjalan. Holan mulak kita sian bagas coro ni di bataon nang penang tatangion hata ni di bata siap menghadapi ujian. Ikonido. Ujian apa saja itu kita tidak tahu, tapi Tuhan pasti memberikan itu. Karena Tuhan mau tahu mengevaluasi kita. Apakah kau benar yakin dan percaya kepadaku? Apakah kau benar komitmen, benar-benar mengimani aku? Atau kau takut kepada yang lebih kuat di dunia ini? Kata bereng, negara adik kuasa ini negara power. Dia manuai, jangan dong ha power nak.
Tidak ada kekuatannya. Semua hangus dalam sekejap. Holan gereja do natarida. Jangan main-main bertuhan sedetik pun. Seputar jarum jam pun jangan, bahaya. Posniroha dohot haporsion nasida di Jehovah do na paposon rohani aka bangso na humaliang nasida. Marnida hati gorat dohot hamuleoni Jehovah. Hanya keyakinan lah yang dituntut dari kita. Holan pos niroha doa manginang na dituntut de batasian hita. Bohado pos nirohatta. Molo masa akan masa. Molo nanaing masa akan nanaing pamasaon ni debata. Di tonga-tonga ni nguluta. Bohado pos do rohatta. Pos do rohamuna manang sopos rohamuna alai na pasti rodo aka ujiani. Buku endeta 407. Pos do rohaku di Tuhaku dang tarbai tarhirima ondo tok tong tangiaku tulambung muapata lobi pos dorohaki sai patu lusonai moanona autusi tedeo nate 403 buku logo 402. Pos marohaku di Tuhaku dang tarbai tarhirima ondo tok tong tangiaku tulambu muapata lobi pos dorohaki sai patulu sonai buanonang tusi. Ayat 2. Uhilalaganu ari panio nadiawo sai tong di pasari-sari naing badi ya rohako naing lamtu tinggi naing minggol parton dioki lau mambain lomonai do molopos rohamuna lau mambain lomomuna silakan. Tapi apa hasilnya? Survei dan lihat dan buktikan realitasnya. Apa yang Anda terima? Alai molopos rohata di debata, alai iko sakapno do patulisonna tuhita, kita mampu melakukannya dengan ikhlas. Buktikan apa akan hasilnya. Edo umbahen adong di hatani debata tong dia nasinuamu idona gotilomu. Makanya hati-hati hidup ini yang menginang. Jangan asal-asal hidup. Jangan asal-asal kaya. Jangan asal-asal miskin. Jangan asal-asal ikut punguan kor. Jamita doi nani domunai. Hati-hati. Wadong ulumuna. Bagaimana kehidupan kita setiap hari? Apakah kita bisa melakukan itu yang kita nyanyikan? Yang kita dengarkan firman Tuhan, bukan tunggu pensiun, bukan tunggu menjadi pejabat, justru jadi pejabat korupsi, bukan. Tapi sekarang dihirim debata bangsa Israel, ala adung baga-baga ni debata naing lehonon na tu bangsona ala nunga 70 tahun lelengna. Di habuangan Babel ala ni dosana ima hukumanna alai
marpamuati rohani di bata. Ido nani dok nanakin songo doli mangaririt namar baju songo nido rikot ni aka anak mangluli ho jala songon las ni rohani panguli mida nani ulina songo nido las ni rohani di batam mida ho. Begitulah kita diibaratkan seperti pasangan bersama Tuhan, tidak pernah terpisahkan, tapi kita selalu memisahkan. Saya jujur lu hita pa asik kodiri sian akadongata asa songon eksklusif high class berengon ale tong mate malapatan nih biasa-biasa saja. Kau kaya biasa saja, beri kekayaanmu. Parhitiat dohamu saluhutna mulut tumpe mamorahamu alai koleona muna hamoramu nai dada na ikon asa tujuh keturunanku dah. Itu makanya setiap orang mati tidak akan pernah membawa hartanya. Itu tidak tawar menawar lagi, tapi sudah harga mati. Asa sonang sudi, asa gabe pasu-pasu sudah hitam. Uriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Na parpudi di patudo si Yesaya do holong ni di batatu portibion songon balga jalalas ni holong ni di batatu hita songoni manang balga ni holong tatu do ngata jolma ikon imanian di realitas kehidupan ta. Jangan senyum di depan, di belakang buang kepala. Asal bereng dong anak. Ingat tuh kan ngaruh ide ya oma naso bui di debata jalang dongana alai bolokona buhina selamat tahun baru eda ini tuh itu kan merasa level high class, merasa lebih ditinggikan dan tertinggi HP tongdo dead malapatan nih. Makanya selama kita masih hidup, pergunakan kehidupan itu melakukan kebaikan. Bau baroham Israel. Ido nani hirim dari batasian bangsa Israel. Andong rang soha luar hosian hawanganon bau baroham. Unang be marsomba hotu gana-ganaan. Unang be papostu roham di portibimi. Saya do ra tangi honuta. Kalau kau nggak kaya nggak berharga di dunia ini, nah simbolis tu madoki, dak Tuhan ini nama doki. Ido makana saya dijual maun asa mamora, asa songona bui gijang ni roha, tapi itu sih dotong, lam tambah dosana, dang lam muru dosana. Ape sasi tong na ikon di bagasan nguluna, nama ngulu do ibana marhosa do pebay do ni debata, ikon lam serep manian, songon. Emeiya te marsiajar hamu sudi tong hita sudi marsiajar ilmu padi lam marboras lam tu turu lam mamora lam tuturu lam mamora lam marbagi marparbue hamorauni hido tong hido ngulu. Kita hidup bukan mau mengumpulkan harta di dunia ini. Itu makana adong nama mora dan ulo marbagi ujungna habis hamoraunai berangkat ke luar negeri untuk berobat terus ima terus. Orang do besongoni godang do besongoni alai dang tu sibane bahasa songono naon nyaran. Itu makana Tuhan Yesus mada potos Jaktius olo doho inatoka marbagi olo marbagi mana becukai mana. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus songon anaknya di bata hita. Songon si huton Kristus hita. Ikon borhat hita mamarita on hati goran. Dohot hamulion di bata. Asa di ida portibion na holomun. Dohot hamulion ni di bata. Ise do namambaye ni hita do hita na porsia di debata
Kitalah menginang saudara-saudara kami yang kasih dalam Yesus Kristus. Kitalah yang harus membuat kehidupan yang tentram, cahaya bagi dunia yang gelap ini. Jangan jadi kita terpuruk oleh dunia ini, kemegahan dunia ini, kepuasan, keindahan dunia yang jahat ini. Jangan jadi demikian. Ala ikon gabe pasu-pasu mahita di portibina holomon, holom portibina menginang. Oke, ala siang do tiur dobe. Dung borngin holom mai. Ale dangina maksud. Siang pe ibana tiur dobe on. Alai holom doi. Bukti keluar kita dari gereja ini sepulang pasti banyak tantangan dan ujian tadi. Ima bukti. Takolan hata-hata ni dibatai. Alani martangi yang hitam. Martangi yang hita tapau baru hatta. Alani unang tahilala hita na umamora di Portibon. Umora do Tuhan jalahamu oroni Tuhan ido na dilehon na tuhita adalah sifat sementara. Lau pakai oni sementara. Jadi sementara do sudi abit na ipakai munau tu gereja sementara doi. Dung mate gabetano ingit-nit uluk sae. Todina mulak tu debata ala debata do na punasai. Ido upai di debata di padan narubi tatoppa majol mai tumiru rupani debata. Gabe daging mahatai nasi Yohanes ima di hulusun hosai songonom mahitan wae. Jadi sebenarnya kita harus sadar yang hidup ini tidak ada apa-apanya. Tidak ada apa-apanya. Jadi sebenarnya kita orang yang katanya kita percaya ini sebenarnya sudah dikuasai roh kejahatan di dunia ini. Maka itu dengarkan firman Tuhan dan lakukan firman Tuhan dan selalu berdoa dan mau berubah. Berdamailah dengan diri sendiri dulu. Jangan hanya mendamaikan orang. Tapi berdamai dengan diri sendiri dulu. Bergabung marsaorma do akadongan. Amanginang huriana henolongan di bagasan Kristus Yesus. Sia sudena sana tinopan di debata hita do. Nah paling diutamakan debata. Makhluk sosial magwarna. Ikon bersosial. Alai diril kenyataan dangadongi. Nama morai pamora-mora sudi. Na fokus ma. Alani molo saya ubigi utangihon edeni Roma iramai. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Toho do tahin naraku. Dakemar bagi nama mora. Na fokus pergi jang rohana. Itu emak. Ala nama mora terbuharo imana. Turina. Ope. Na fokus pergi jang rohana to. Alanya mau orang mana dipikir mana doa ini kan orang Batak mana mau makan gratis nangului itu kan nang pe fokus mana olah mangga tu si pangan terbuah bu itu dulu ini kan jadi namura gijang rohana na fokus pe gijang rohana jadi baru bainu Tuhan ni umon nama di pembuangan Babel. Molo songon ni amang inang. Songon anak ni dibata hita, songon siutan Kristus Yesus hita, ikon borak maita mamarito na tigora do hamulion ni dibata. Asa diida portibion hatigora do hamulion ni dibata. Disuruh hita tu portibion. Hita na adong do pedi portibion na mangulon. Asa marhite hita. Dapotan haluan sadok bangso na di portibion. Kita orang yang katanya kita beriman, ya kuatkanlah iman. Tapi kita jangan hanya beriman, tapi jadilah berkat bagi orang yang belum beriman. Supaya kita terberkati dan dia juga terberkati. Semua mendapat berkat. Amin. Kau ini itu. Unak kolak kamu nagabe dapotan pasu-pasu. Ikos sude do dapota pasu-pasu. Sian na pina pasu-pasu ni dibata. Sian na pina sahat ni dibata. Marbagi ma. Dang pugus samu.
mulu tungpe marbagi ale pogos dohamu anon makulit bain dewata masahit ikon luar negeri mah habis martai sahutik habis sa matutano alani mahuriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus mulu uduk hita mangulahon hata ni debata tangi hita mabigi hata ni debata cupang ma nani dok ning tema ni mingguta sadarion idaon niaka bangso mahati goran dohot hamulioni Jehovah debata amin martang yang mahita mulia tema Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami siala asidot holong ni rohab dok dengan ibasam na setok tong ho Tuhan bangulo kami ubai pui hami marhosa ubai pui hami Tuhan mangulon aka ulon nami siganu ari pakai mahami Tuhan saliling mangulu hami pauba marohanang pikiran nami Tuhan nasa jujut kami mangusah itu pikiran nami nasa marhagu kuat portibio Tuhan laho mengganggu haporsion nami aladin Tuhan mulak mami tuho Tuhan homa hua porsi hami sakro di ujung di ngulu nami saat dihamatian nami Tuhan asa tok tong marmulia ho Tuhan hati gorami nang hamulio mi Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami pasatai maka dengan nami Tuhan natongon op nami do rumah sakit Ima Darwin Raja Guguk Badia Christian Parhusip Jansen Panjaitan Asmadi Sinaga naso apalau butuh hami dope Tuhan akan amar saik molo lamar tambah posro harami tuho Tuhan homa Tuhan mama sumasu aka ubat na pinangan na sida do sa kasipanganon asay madalan na Tuhan parhitian na Tuhan bolong aka saik sin pardagingon na sida hodo Tuhan sian saluhut pangubati di hami kajolma asima roham di na sida Tuhan suak songoni akan namarukil akan namarsa akan natumatangis homa Tuhan paulakon mabolok ko saluhut na Tuhan aka arsak ni roha ng pikiran na sida Tuhan na say mangguluti di portibion pos roha nami Tuhan saya asima roham di nasida pargugui manasida galedo daging nami Tuhan alay unang tunggale toti nami toti mima Tuhan maringanan di bagasan roha ng pikiran nami Tuhan asa unang say jujut kami mangusad itu pikiran nami lahu mangulahon aka ulo nami sigano arisaliling mangulu kami Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami akan namasa dot neng si pamasaw ni Huriam saya homa Tuhan na mangiring-iring pardalanan ni ngulu ni Huriam sude pakobasyon ni Huriam Tuhan na neng pamasaon ho marhite ula-ulam na disuruh ho hami Tuhan para larum akapatita kana pusum mangulaon hombar tulung meniroham pargugui mahami Tuhan ala garido daging nami ale to dimi ma Tuhan apa heheon marguhio daging nami lau mangulahon ulau munasiru ho hami Tuhan pakai mahami Tuhan unang terbatas partikian pamakian na Tuhan alani leo gugu di hami di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami sisa dosa nami o matangyang nami Tuhan nahu semua kami marhiti-hiti guar nenakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangyang kami Tuhan amin. Mari dihita los tapasak ma pilihan padua hon.
Piliata ale debata amanami nadi banua gijang hodo harorani saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masiananili homitu hami pelian nami tuho sajalu megabe uap nausus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asahu parhasi yang hami pilianon patimbulhon hara jaumu di tonga-tonga nuriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite tondim asalam hutadda hami godang nisi lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Badia maguarmu sai roma harajaumu sai saut malomo ni roham di banua tongon songona di banua gicang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu panguncunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho
di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homadamena tuto dim amin.